الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. Cemaat wazan mawazan. Ev ê pişt bo xwe re borcin. Noke tu bînê lî derê bêrê deynaye. Fehkin cemaat. Şîna her koşekê dua tu wazanê lê bidî ne hewce wî tiştê. Xwe ne wastîne jî. Lîzera xwe dayne ser wêrê heta du dîwarê xwe bibî hedê destê xwe. Tu bînê cemaat. Eva lîzer gel lê va koşê wisa zibir. Îkcar wazanan kor nayîn. Seh tira dünya pêş ketî maşallah. Eva bo me terk etî herkes bêjî zehmet çi zehmetî tê zanîne. Gelek xweş e ama girê de wezna xwe dirist bike dîwarê te hemî bit qalib bit ik meqte. Yani xweradî nakevitê. Wek hîn bînosa çi dibe cebla xwe jî êko êk hevker şîna tu xwe wezanî mijîrkê. Awa cebla xwe bera.